Good day, everyone. Welcome, Philippines, and I am Vivian. And today, I'm gonna share with you some pagkabuhato ninyo kung nakamoy COVID-19 infection. But before I before I proceed, so aton ano nga timan-an o timbahibaluan kung ano kit pala ang diferensya sang flu and si COVID-19. Actually, pare-pareho lang gid sila sang simptoma ni flu kag ni COVID-19. However, example, no, pag may nakasalamuha kadira nga may ubot sipon, pag ang ubot sipon niya second due to flu virus, usually your symptoms begin in 1 to 14 days. Ang kay COVID-19 naman niya, it can begin from one day 1, pero ang pwede nga ika 7 day, ika 10th day ka pa yung mag-develop, ika 14th day ka pa yung mag-develop sa imuha nga symptoms after you are exposed. Amo na nga kadugay o gila sa quarantine no nara biyahe ka, dugay ka sa quarantine facility because of this. Okay. And si flu of course, kabalo naman tang is due to influenza virus, while si COVID is due to SARS-2 CoV-2, no? SARS-CoV-2 virus. And si flu, ang complication lang. Medyo mild lang siya sa mga less likely nga mag-occur ang complication because nanatay immunity kadugay na siya sa kalibutan na may nag-build up na ang ato immunity against sa flu, so hindi na tagani matamaan kung gumayla nga sipon kag ubo we are get better na. Pero si SARS-CoV-2 you can develop severe respiratory complication in the next very fast, no? Mayara kaya mga pasyente nga pagkaabot sa ward okay pa pag dugay-dugay 1 hour 2 hours later drop na yung oxygen. Next mo yung anuhan niya, nubo niyang blood pressure. So, next mo naman yung minuto no? Kinanglan ka na tubuon. So, there are some cases of this. So, may ara. So, ang pasyente, bago pa siya na-discharge siya, hambal niya, labaw, dok, salamat, ikaw, kabulig ko, sabi, kaya mo nila tabuo. Na nagpanawag, may teleconsult, ang iya subong adlaw wala pa siya okay na sa kuno wala na subo wala na sipon pa okay na siya matsyag na ubos na hapaw na iya nga hilanat sa mutong adlaw. The following day bakot si sa balay ka lang anay kag amo ni ang bantayan mo nga simptomas, no? Okay, pasunod nga adlaw ano na siya duk iti na yung oxygen pinabulian ko yung maginhawa saka pa na mabudlay ginhawa. So I told him, you got, tawag ka sang DOH ambulance and, nga, Beaches Hospital. No? That was like several weeks ago. And today, I received a text message from him. Actually, kamusta ako sa kumusta sa kay, wala na ako ka pa nga kamusta siya. And then, he was discharged na suwong adlaw. Okay? So both flu and COVID, they are transmitted by respiratory droplets from an infected person. And they cause like symptoms pare-pareho lang. Fever, cough, fatigue, mga simptoma. Okay. So very important nga balaan nato kung sino ang mga may risko. So studies have shown nga itong mga bata though low risk sila kag hindi pa dako ang death sila, no? We have noticed nga itong start sa pandemya puro mga katigulangan ang naapektuhan. Although subong kadamo na sang kaso sa mga bata. But low risk sila. And ang high risk atong mga damo sang comorbidities, especially may high blood, may diabetes, may asthma, may COPD, may cancer, may kidney disease. So sila ang may risko. May high risk sila mag-deteriorate. Kung to ang mga tambukiko, high risk man sila mag-deteriorate, and those we have cardiac problem. So, ang amo na nga ang programa sa ato nga gobyerno nga may bakuna ang inang may comorbidities
no? The priority gid kamo nga may mga comorbidity, so you take the opportunity. Kay kabalo naman ta nga ang dose bala nga na bakunahan reduce sila sang severe na mga severe na reduce ang ilang nga pag-develop sang severe na infection compare sa wala na bakunahan. Okay, so I'm gonna share with you a home care algorithm nga ginagamit namon in a Telegabay service. So, CEBU Telegabay mo niya mong gina-pattern management. This is based on the Manila nga Telegabay, PGH Telegabay. No, like for example, diri kita sa primero nga box. No symptoms with COVID pero may exposure ka sa tao nga positive sa COVID, no? Especially wala ka nag-mask, wala ka face shield. Kaya sa Pilipinas may face shield pa tano. Well, exposure ka to 15 minutes araw sa sulod sa kwarto with less than 1 meter apart. So any of these, you isolate yourself. Kung nabala mo siyang positive, you isolate yourself in a single room confinement with a separate toilet and bath that do not contact with others. Hindi ka mag-share sang utensils and monitor for symptoms. Okay? Once you develop your symptoms, you get yourself a test, COVID test. Available malana sa inyo nga banwa. Ang kuta si Madam Nidira sa nga medtech or si Sir. Ara na sa inyo health center. So please avail. It's free anyway. So why are you afraid? Okay? So like for example, nag-positive ka. Okay? So na-positive ka, what you're gonna do? You continue yourself nga mag-isolate gyapon ka and call for doctor or do a teleconsultation kadamo subong sang available nga teleconsultation or kung may parinti kada nga doktor tawgi kung anywhere part of the world tawgi dira sa inyo nga locality do a teleconsultation, no? Then two supportive measures. So like for example, you monitor your vital signs at least 4 times a day. Continue your maintenance. Kung may ara kaya mga sakit, please continue your maintenance. That's fine. And if you develop fever and aches, you take paracetamol. Okay. So, what happened if ang imo symptoms na dula? Okay. Still, you have to continue monitoring yourself. Kagang imo nga simptomas nadula siya after within 24 hours. Well, after 24 hours na wala nakahilanat. Example, kumuning adlaw, no? Wala ka nang tumar sa paracetamol. So, you count that as 24 hours, wala ka na fever. So, you complete at least 10 days of isolation from the onset of symptoms. So, what happened if ang imo symptoms nag-progress? Okay? So, like for example, amo siniyo, do subong adlaw ya nag-ano ka na nagkutas ka na imong paginhawa, no? In a full minute na balang ang pag-rise and falls ang imo nga paginhawa do nagabudlay nakakag more than 30 na siya. Nga nagapungko ka malangda pero do ka saka gisang imo nga dughan. Tapos daw nabudlayan ka na maghambal, hindi ka na-complete sang sentence mo. And ang imo nga pag-check sa imo nga pulse oximeter, less than 94% na siya. Kung nagasalimuang na kung kapoy na kayo, confused, may behavioral changes, kaplain na lawas, ang vital signs manubo ng blood pressure or may chest pain, you call your ambulance, tawag sa ambulance to bring you in an emergency room or in the nearest hospital or you call for the vacancies. Kaya may record man na sila kung diin ang may vacant. Kung wala, bring to the nearest emergency room for oxygen support. No?
So, ang target natin dapat at least 92 and above sa oxygen. Tangka lang da 1 to 5 liters ang oxygen nga sa ilong up to man lang na siya sa 6, no? So 1 to 5. Tapos pagatagaan ka lang galing sang dexamethasone or bulong anti-inflammatory. Kag tapos do a prone positioning, do ang magahigda ka nga daw nagakulob nga tagatagilid nga nagakulob. Okay? While you are waiting for your transport to the big hospital. Likewise, kung dito ka naman sa big hospital, continue this one, oxygen support. They will monitor you. They will know when you need to have a high pressure oxygen, and they know when to give you intubation, and they will manage you accordingly. Okay? So, balik ta dito sa sa ibabaw ng algorithm. May another red box sa top portion. So, example, na-expose ka, nag-develop ka sang simptomas ni COVID, pero wala ka sa symptoms with COVID or nga wala ka kabalo without exposure to a COVID PCR. Like example, mayroon ka nga fever, chills, difficulty of breathing, mayalda, malaise, cough, sore throat, headache, nasal congestion, loss of smell, loss of taste, diarrhea, nausea, and vomiting. You isolate yourself until your PCR, you get tested PCR. Same, isolation, single room ang yapon with separate toilet and bath and no contact with others and no sharing of utensils. Okay? Tapos, once gani nga mayara, nakuhaan ka na sa imong, nga PCR, for example, nag-negative siya. Pero, banta mo, highly suspicion, kagid kay, oy, mo to nga upo, positive, tapos, ikaw, pero, may simptoma ka na, more or less positive ka na. So, same way, i-isolate mo yourself mo. For example, if, do low risk ka man niya doon, ay, hindi to. Though hindi gid siya nga highly suspicion pero may ubos sipon ka nga wala ka man contact sa mga tao to, wala ka man nagagwa dira ka lang sa balay. So probably you get also a call teleconsultation para maanuhan ka, ma-work up ka for other diseases. But you have to isolate or quarantine yourself for 14 days. Kapila ko ni balik-balikon nga mas mayo gid nga ma-quarantine ka for 14 days, no? And it is also your social responsibility sa imo nga banwa. Okay. So what if for example na-expose ka and then ang imo nga nakuha ka, nag-PCR test ka, wala ka simptomas, negative. So, wala ka sang PCR test and you remain asymptomatic, still 14 days, mangyapon, ang ginapangayo naman nga quarantine. Likewise, nagpa-test ka sang RT-PCR, no? Na-expose ito, kabalo ka, ma-exposure ka to. So, 5 to 7 days, 5 to 7 days, negative PCR ka, still you quarantine yourself up to 14 days. Okay? Hindi pag tinigas ang ulo, you quarantine yourself. Okay? Basta again, kung example, nag-RT-PCR ka, kag madla imo nga symptoms, wala ka nagagrabe, mas i-monitor mo lang dira ang imo symptoms and complete the isolation at least 10 days from the onset of your symptoms. Very simple lang gining algorithm and so easy to follow. You text me or you message me if nabudlayan ka. Okay, so this is my last slide, but I'm gonna make another presentation for this one. So we'll end here. This is an algorithm, an home care algorithm nga pwede buhaton, especially kung wala na gid sang available ng hospital, kag naabot na lang 3 na kaadlaw ng waiting, wala gid na available.
So actually, home treatment for COVID can be done and home care management, except that we just need people tani nga to take care of this. So I'm gonna end this now, but I just would like to reiterate when do you go to the hospital. So this is what we call red flag signs. No ari diri sa table nga ninyo red flag signs. Ulit ko lang kay ginhamba ko ni kanina. So when to call your ambulance, when to call for vacancy. So for example, if you develop shortness of breath, chest pain, drowsy ang pasyente, medyo nang itom, walay ihi, kag confused, you should be admitted in a nearest hospital. But the rest, it can be managed at home. You don't need to go to the hospital because most of the aton lang aton nga hatag ang the rest ang hospital nga vacancy for those are severe cases. Okay? So, I'm gonna prepare another slide, another presentation. Kay lawig na siya. 17 minutes na tagali. I'm gonna stop here and follow me for the next upload. So probably tomorrow I'll make this slide. Okay, so thank you very much for your kind attention.